Эхеги тухан берини көрөгөт, бери битин салгыбыт. Билеген ынак сүйүнү итер кайстыларга үрүң илгени үрүлүтерке. Республика уанага сулугар ол егер жокускайга үйтү сагатып калаагын булана тогун бес бырына толан хер. Буланнарын бес улу столордо үйе бүлүү жаңы сунтар усалдан уанна чурапчы. Атыттарга халаан содула устук кыстык уанна үйтү сагатып калаагынга тухайлы үп кемегер тердилли бетага мэй болла ден. Тыы кайстыватын министерство бетегер ийдинлердилер. Намулгун партизаныгар саңа ары сыяга уляга кидде манна сылга агыз 100 тонна үйтү, уонна сүрбе 5 тонна арыны орон тахараллар. Сыяг саңа жетин эрел кооператив бетин күйүнөн туттан уляга киллерде 2-нче 3 сыллактан терилген үлелер кайыстыбар республикага бастыңдар кеккелерге сылжар. Саңа сыяг агылдытыгар айсы Николаев сырытта. Кине терилте үлеттен бихирээте уонна манны кайыстыбалар ты сиригер эл биллерегер кыллыктак буденетте. Кооператив үлеттере сыяг саңа жетигер өссө тахарылакты күлелерге белемнер. Бу массасы 2-нче уан сетте аллакы тутулубда. Уонна бу 2-нче уан агысыл сүрбэхэттис июлга лакиренер эбит. Сылга агыс 100 тоннана оңоробусеп. Бу нине эрка бакулелер тактыч сылга агыс 100 тонна үйтүп бере робот кылыбыт. Антан сүрбэ бехэ тох ары бехэ сабата болот бутнан уонна сливка оңоробут. Бүгүн бихе ханнам улугун кийнемит сагат опкалачыта эрел ты хайстыбатын кооперативин салаячыта Нюргун Феофанович Гуляев ылжытыр. Нюргун Феофанович үтүө кеенен басатын туран малаагынан агарделибит. Ондотон бу кемге айти нам улугугар үтүөң орон тахары булаана тообакка турар диэн эттилер анын бу төрөтө тукканый. Атын биене билеңге туругунан булаанттан тоон из бырыхан толорун эбит үпү булааныттан. Ол курдук оттон биричине биттен кыстыкпу нагарган айта намулугугар осенен бары биле көрө хелдер тон оту биеги магадантан хунтартан үһэ билүттен билүү бөлөктөрдөн тиен аламы тотун быйыл кыстыгы тууратыбыт ол улканды огусты төрөкпүт коютан төрөтө сүйүүгө антын билеген колбура бу билеңге кемге же бу майттан июниттен же кадыр июниттен биеги же тупутыр кийдибит графикке кирен ийеби кобура уйдарынан бардак бутун билейин июль график кидиби бихиге бу имин апрелиге унда мартиге калылаа тибит билен кобура сүз хеттон тонна осеннан уу сүбдүнөн каалын ийебит анда бутун оттон бу келер тука уйдарга тука диер 90 декабрь үйге дийри бихиге оттон толурук буттен үйт булаанын эрелеакпит билеген жондор бут же сүйүүлөрүн үчүдүгөн сайлыктарга чыдык таксандар же үлөлөр камдаштары кайсыл бут кендер же үчүдүк баран эрер эрел кооператив оттон бу нелинеттен эт үй тахы сир ахын огуруу тахын бардын тутар эбит кайда жагынан үлөлөн алырга отуй оттон бихике условие тухта бытыгар оңорон тарачыла бут этерие ататыбыт ол курдуготтон биеги убойна сыктаакпыт убойна сыкпыт оттон булырыңаттан үлөртенбит булырын 5-1 тонна эти туттубут нэхеленеттен онду таханан огуруу тахан огуруу тахалар кортифли хранилище оңордубут 1-нче тонналак оттон былыр бурундай курдук 200 така тонна мээр нэхеленеттен жондобутутан кайсыбутан туттанбыт булырын этеңге кыстаатыбыт то бу үчөөбүт кобура биене уже барыта технологияын барыта тугулар климат контроль бирдиген барыта үчүдүк үлөлер ондотон туукка бу туукка жери февраль мартке жери кобура кортоскобутун бии спокойно атылылордубут кобура атылатыбыт анан эти билин бу быйылкатан эметтен билин уже договорная компания агаланда экке да болдугун оорот агыр да болдугун ол онукуттун үлөбүтүн ыыта турабыт ону тахан оттон бииги ылайы эти декорос тилерди отон тута отону осунун отону тутабыт эленеттен булын этен отонбут эми намулугар чидүгүн метага быйыл эми оттон тутарга булаандаакпы где то 5-6 тонна быйыл тутукпу тен булаандан алырбыт антан быйыл үйүнү кайдак болох курдуг быйыл үйүнү оттон үчөө дийлер пока кетебит үчөө курдук туок бардук сенин орун тахарагатый бие основной үлөбү камдашпыт үй тахалыга ол курдукту арыыны тогосон үй тахалыктан 12 көнүнгө оңорон тахарабыт ону таханан этетер булакыны полфабрикаттары антан билиң махыңы кыталдары үксүлөрүн оңорабыт ол курдук пельмен болдун тефтер болдун котлет болдун эстраганов ингенер чистовартын отун оңоронбут махыныга атылыбыт
оттон топтур Европа тагылыгы агыга пока бетин атылыгы бут. Температураны будущем мемлекетлерде хөтен баннах бут. Бәгъ продукция хатнан бу улуһы рахат чыгатты бетер бу жокускаймага гыннарга ратын. Мен оттон үй тагылыгы оңрак тагыл бу буттан 6-дан 1 гынын баратын бу корка келдерен мен кайчылыгын, корка келдер олорын, колуура неделяга 6 күн манна күн аймасына келен коракка магындарынан таркадан атылыр. Оң тагына сака гыры продуктен би зботовой кооператив тахпет олон эме батыр туттарлар болот. Анта бу улахан нелени ир девлин төхөт олорго той колу бура сакагы төхөт олорго той дени. Сакагы оттон толор робот оттон токтор эң баратын бюджеттере тааттай. Колу бура айталар келер неделяга батча Белемас, батча үйт продукцията нада, оны қолбырахи оробыны кемейнен оңыран ұйтағатты білемейсі. Заявка тұрдақтан заявканы үлігі алар ауды. Оны істіліңіз ұзбыт тұқтақ бұт, олтырдақ бұт, олтырғытыр кендер контакты алар, оныртын оныртын достақ қылы бұт. Тәрілтағат ұлықан байы бұт, сүйіс бір кейіне де үлінен қатшиян қамнастан олар оғын, оныртын атын кооперативтартан ары атын үйірігі олыққы келер біде өкет, же тұтар өкет, де үләйттер кетігер, қаз же білген тұтылуынай ұлтығынан кепсері? Же отын, же тұтар дем ұлбата, бігі тұн әте Мисоқос программада керен біт, әдер ұлары жәләйін дәңге күскілілі әбіт, оныттың бұл Мисоқоға күтірі, бәйбет ұлыспытың күтірі күскілі әбіт білінгі тұрғын аттын. Хүббағас әдер ұлы бәйбет үләйті бітін қоғыра жәнден қатшамы жәләйті біт. Көмілі Антон, бұл кейінемет соғытып қалатшы жау ұлысқа қаяндағыны бар болуқтақ дене бәйім өлімінен дақастатым дейсаныйдым доқылы бұра. Атын қайысты олар, нұчылы тақа пасыреднеге да соғы үлелер ордуктен әтейлі ақтыр. Антон, қалу ұра бігеге, дендек ұлысына кооператив оны өләпет, именнәте, идейіне ден тылынан, өттен идейіне дейлер, өттен білін ұлысына кооператив оны өләпет, әкетінші алты қылтан, өттен бір емек өттірі ұржы, оны әкке қыл бұ, бәйбет мандық үлелей қамды олар өт, қол өре. Үтшіге ең бігеге өттен намға кәтек қайысты олар әлбәқтер, қоры осынғы масы әттуан, пашты әттуан бұрығында кәтек қайысты ба, ол олары бігеге организован, олардың үйті тұтан бұд, олар ол кейіндерін бараларын өттен тұтан бұд, көрін үстен ордақ бұд, ол жанлар бұдын. Оныттың бәйбет кристианский да қайысылы бұд әмей бары тұттарандар, тұттаралар олар. Ән бұл салаға қасыл үлеләді? Мен бұл салаға тұттың екі тәңінші ағасылыптан бұл 11 сылын үлелей олар. 11 сылын болар. Де, өтшетуғар бұл тұй қайысылы бұл кейі бизнеске көбұлыттан дұқуаттанан үшігеддік нұсқас олар қықтақты олының. Атын, конечно, бігеге бизнесен күрдіг әме атын үлелей біт, ану тахан атын әме социальный эфеге әме көрі біт, қоғыры бігін өңгі тұғы қайысты өтәлдігі жоны әргеті бігін өңгі өптенен қачылын олар, оны өтті біге үлдей біт, оны тұтуық бар бұтынан біге бәйбіт ол оғыран әйтін бігеге тұттары жан бұтығар ол ұлғы сырлазыда ашылай Антон, бұл тұй сірін жаның дұқыттақ болу тұғар ән бәйін тұқ күрілерді әқіні тұғы сөбәлі еқін сөбі қайдақ кеге бұл дұқыттанар солу табылуын сөбі? Антон, білеген ұттың ұлыстарға өтіміндің пірір болға тәліктелері байылдар. Оны тұқта баққа продукция тұттарын еқін әді. Отанды болын, үйтті болын, әтті болын. Антон, бейтіңтің жаны болы Әлейіне любой арағаты барытындық тұттарын өптенен қатшылынан сөпті ақ дейінді бұл. Антон, білген тұй сірін келімнік сайынларыға чуылан ол егер тұй қайысты бұтын кенеттейге, жону бұтөрі жарғынан ең жарықтаныға көңіл әңе әлбәқ кепсетей барар, тұн үлі да барар дейбі күрдік өсударсы бәт өттен. Бұ маңнайын бәйін тұй қатилі ақыны кейі тұй өсі саңаны келдерен сөбі сайынлары солығар тұй механизмы бұлыққа, тобылыққа өбі. Бұл қоғыры білін сәсәріне питание дегенге үлелей олар бұд. Ол оны қолығыры әтен бір қайысқа болды әде. Ол құрды бетті бір балығылары ғат олар бұд. Ол балығылары ол оны бір қолығыры жан мұтыптан бәйбет әйлен өттен әмей продукцияларын ұлан бұд. Бір нөге оларға тиен ұжы, конечно, әмәнік тұқыды болар бұл әде.
продукциядын бардын батарамбыт оттон атыгулуу бардын бейбит мисне кенде ичетте ичетте кайдан ада дейми кылуура олата биги дистаттары школалары балалары мандык осен хеленеттен продукцияланбыт бейбит жер продукция бутун бейбит жер жон бутун ахаты ахаты атын ахаты так бут ток дейми анан ол ичетте иче кайска түшүп ичетте кайдан ада дейханыбын он оттон билен бу нелектер бетер кылуура тех модернизация деген Техмодернизация это то, налог, кем деки, кем нерге, то мультитура оборудования улади. Эти салаты гореме пуске улелихтен надо, а что постоянно то беспребойно уле баратура на курдукна. Сама оборудование тлан, сама бартан улартан каян ихтен надо. Хауре биеги. Основном эти ты вот тарыгар, ты масса сих тарыгар, и кита хинчаван бир, и кита хинчаван икки хылаққа обновление оңы бұпыт, уже білеген бұ алтта, хэтті хыласты, білен сағаттын уже обновление мен оңы бұтын дады, ол сепаратор бұтты болды, мысылы бойка бұтты болды, и тет тут верме білен бе тұн қайысқа өлелеп тұн дады. Антон Чолан, чоны бұ кооперативтар сайдыларыгар государство түттен тұқ өй біл бар болуқта ғай, тете базаны қаңаты, саңарды дейтін, сөт тұқ өй білі көріқті ғай. Базаны қаңаты, саңарды, Он оттон тумандык атаканы дигине эрдак кылды ади көрүңдөр. Тосолно биги үлөлүбү камдыр бутер эти базаны саңдып тындады. Он оттон офсайнан эти маны эти тана хабы кетти. Хоры быйылгы үй тутугар хоры бутарахан тагысы. Эмне хоры сылай биге хетти онду урук хетти онду бирген үй качыста келен биге жондон бутер эрдак авансты авансты. Ото жондон бут ону ландар жон уже үлөлөрүн бу аккасты инити сотланандар бартын барары бит болдулар. Хоры биге кайда аны туттарылары үйтөн туттарылары продукциянын туттарылары бете онда бедер мен докутта кулуктар калабыра. Кредит тәңетті? Кредит тәңетті түгер, беге түн бұлырын Росы Қозбанғы түрлі әмі бес бұрғанда кредит ұл бұпыт. Ол өмей чөй, онтын оны күрі бұрғанда кредиттері қамағаты келдері қанады. Оны де ФПК түймаден өңі бұлырын әмі беге оғырот ағын тұтуғар, олын әт тұтуғар болын ФПК түймаден өңі әмі бес бұрғанда әмі кредит ұлып, ол оны көрдік. Механизмдер кирен яхтен надо. Осыны тип апокат вимаден өнгі үшуе механизмдер кирелдер ола бігет оранта харачылар перер бочыттар болады. Этин өнгі өлі әмет постоянно оборотна қачылақ бұлақ бұтында, оның және әлене бітігер қатчер ген баран ете болады. Тілген алыстық. Нургун Феофанович, биха кален алжитта авкар мақтанаво, тұттон үрдік тұттахарылақ ұнна бұлан тұлдутын бағарабын. Мақтан. Неделе сағаланы тыгар ел дарханы бәйін хэн толыра отчу горны лұғығар үлелі әті. Ол сырытын түмігінен бір бет интервьютын кәлер түйіме қақырдыр ек бүт. Бегенен бірге болып.